Phung kaham joto ani kwtal video nai tongnai rokno. So tabuk khe naidi amswk khe watwi daily daily teisa wana bagwi nokha somsukha nobar sibwi tongkha hwnkhe. So norok bai ang video share khainai share khaimaya wngwi tongkha. Tini je mansak khaikha views rok bo ani kom mane regular vlog rimani bagwi. Hwnkhe so norok haikhe no logi rinai tongdi ani video no do. Hwnkhe yango hwnkhe khwnai di tok bothop kaisa nok gana o tam tok bothop bo saimaya. Tei kisa video khaina ka nokha somwi tongo kisa view naithogwi tong bwle. Tangbo watwi no wai tongo voice over khai twi. Hwnkhe oboni bagwi kisa watwi jora bo tangwi tongna bana sele eriba. Nogo amswk daily daily college rok bo thangmaliya hwnkhe boni bagwi yang khe daisong musuk kwlangjak. Hwnkhe norok ani video kwtal naina muchung khe ano Facebook o follow khaidi, ko ani screen o bumung ri rikha, hwnkhe so norok ang Facebook o bo tak regular video danai, hwnkhe oboni bagwi norok nai tongdi do. Hwnkhe oro hwnkhe amswk watwi wakha, wana hwnwi watwi panse thakliyo, tini bai koi din khwna, 5-6 din hai leng khwna, ek sapta hai rok. Watwi amswk wakha, wana hwnwi thebo thakliya kunu boliya. Daily daily nogo tongna sele suka, kunu jaga o mang khorle nogo mangno. Swrapsa hwnkhe no watwi wao, swrapsa thago, swrapsa wao, omo hai ma wngwi tongo. Hwnkhe amtwi khe le bahai khe wnglaina bana. Hwnkhe eko yango bo watwi wajak, mo video khaimani balok kha, first ni watwi rok wngani mo. Ese nogo tei kaisa eko twi laio, so norok nai tong. Mo khe takalai bosorni babu thaipung kumun paitumani, hinkhe tabuk chalai tongo chwng khuk eko kaki songbai naidi. Hinkhe so baksa ni eng to thaipung no munbai kheno aboni bagwi no phalka chini yango to thaipung buphang kwrwi sini oro hinkhe to aboni bagwi. Hinkhe tini hinkhe kisa eko rangchak dogano thanglai tongmani kam mwnang hinwi kisa hinkhe naidi watwi wana bagwi nokha se somjak khuo. Hinkhe chwng watwi ni manjaknai hinwi tongmani lama o kisa pene pene waka hinkhe haiphano chwng gari manya khe kai thangkha hinkhe aro soi khe no amswk khe watwi wakha wana hinwi sailab kwrwi hinkhe chwng tabuk hinkhe doina bango siko, hinkhe tabuk khe chwng Panchapati o thangwi tongo ta. Kisa rangchak dogan rogo hablaina hinwi. Hinkhe norok ani vlog no paithak jora nai toni do. Hinkhe nokno ang je phunuk mansa phunuknai tangwi hinkhe koi ang do video to amswk kolok khaiya, mane ang video edit khaini selemani bagwi amswk video no log rina muchungya. Hinkhe oro hinkhe naidi ko horni dal bora paitumani kisa chana bagwi nai tongo. Hinkhe watwi sek sek tam khai tongna bai oro bo dal bora pura amswk khe dal bora bang khai tini sini nogo ba o ba paitukha burung sa pai rohor kha ba oboni bagwi ta hinkhe tini hinkhe Kakisong phone khai nungo, bongoro manwi chapaidi hinwi, hwnkhe teisa dal bora bai bugini oro khai. Bongoro watwi sek sek, bo silaijak belai, hwnkhe nok bai next video o malaiano.